Bad ban seize ya ki mar ruh. The VPP East Jaintia Hills unit led by Dame Wanhi Rymbai returned to the cement factory to support the protesting truck drivers and once again raised the issue with the management of the Star Cement. As they were on their way to the office of the Star factory, they were stopped by factory authorities. Following a discussion, the company agreed to increase the fare by 80%, with the truck fare per journey set as 3,500 and the driver's salary per trip at 1,300. Company le da ya klam ki, tæ da wanrah ki ya kata ka jingdawa ki yong i, ha kawa da pdiang ki, ka wow su ki ya kani ka bar luti na ka 3000 tyngka cha ka 3500. Dem ni ten hi ha jingyatoh wa kani ka bai kari ki yong phi, da kular ka company wow e 1300. Tæ kani toh ka jingpdiang ki yong i kam ki nongyalam. Nga ngai ajan phi le u ya pdiang lang i phi. Hadien wa i da dawa i chi 1000 tyngka, tæ da e ka company 800 tyngka.